פיין, יעצט האלט מיר דא דף נ ה עמוד ב', און איז אזוי, זאגט די גמרא, השתא דנפקא ליה מפשחת את החטאת, אותו למעוטי מאי, פיין, so, so ס'איז געווען א שאלה וואס מ'טוט ווען די שחט אותו, וואס קומט די אותו זאגן? ס'איז געווען א גאנצע שמועס די נעכטן, אז אפשר קומט אותו ממעט זיין אז אלע אנדערע קרבנות איז נישט דא קיין צפון, זאגט די גמרא, ניין, למעשה נישט, איז אויב אזוי אותו איז איבעריג, וואס טוט מען מיט דעם אותו? אותו שטייט דא ביי ביי דעם ביי די קרבן חטאת, איז וואס מיינט אותו? שחט אותו. זאגט די גמרא אזוי. למעוטי מאי, גמרא למעוטי, וואס שטייט נאר זיך זיך דא, אזוי איז למעוטי מאי, גמרא למעוטי אותו בצפון, ואין שעיר נחשון בצפון, אז א standard קרבן חטאת דארף האבן צפון, אבער די קרבן חטאת וואס נחשון בן עמינדב האט געברענגט ביי די נשיאים, דאס האט נישט געדארפט האבן קיין צפון. סלקא דעתך אמינא הואיל ואיתרבו לענין סמיכה, אז היות נחשון'ס קרבן האט יא געדארפט האבן סמיכה, אזוי ווי די אזוי ווי די די חטאות לדורות דארף האבן סמיכה, האט נחשון'ס חטאת אויך געדארפט האבן סמיכה, אזוי ווי עס דארף האבן סמיכה דארף עס אויך האבן צפון. סלקא דעתך אמינא ואיתרבו לענין סמיכה ליתרבי נמי לענין צפון קמשמע לן, אז סמיכה דארף עס יא האבן, אבער חטאת דארף עס נישט האבן שחט אותו, אז אז נאר א חטאת לדורות דארף האבן צפון אבער שעיר נחשון דארף נישט האבן קיין צפון. גמרא וסמיכה גופא מנלן ווי ווייסט מען אז נחשון בן עמינדב'ס קרבן האט יא געדארפט סמיכה פשט אזוי פארוואס דארף איך האבן אותו זאל ממעט זיין צפון ווייל היות ער דארף האבן סמיכה פשט אזוי לעולם וואלט איך דער רב זאל דארף האבן נישט האבן סמיכה און נישט צפון נאר היות עס דארף יע האבן סמיכה דארף איך האבן א מיעוט צו זאגן עס דארף נישט קיין צפון זאגט די גמרא ווער זאגט אז עס דארף האבן סמיכה תניא, סמך ידו על ראש השעיר, לרבות שעיר נחשון לסמיכה דברי רבי יהודה. so רבי יהודה זאגט אז ס'איז לרבות שעיר נחשון לסמיכה, און לויט רבי יהודה דארף איך האבן אותו למעט מצפון. זאגט די גמרא רבי שמעון אומר, לרבות נישט שעיר נחשון, שעיר עבודת כוכבים לסמיכה. beautiful. איז אויב אזוי, איז לויט רבי יהודה, וואס רבי יהודה איז מרבה פון וסמך ידו על ראש השעיר איז ער מרבה אז נחשון דארף אויך האבן סמיכה, איז לויט רבי יהודה דארף איך האבן אותו ממעט זיין פון צפון. גמרא מתקיף לה רבינא תינח לרבי יהודה, אבער לרבי שמעון וואס האלט אז נחשון דארף נישט האבן קיין סמיכה, איז אויב דארף נישט האבן קיין סמיכה איז האב איך נישט קיין צד אז עס דארף האבן צפון, איז אויב אזוי מאי איכא למימר וואס קומט אותו זאגן? אמר ליה מזוודא דרבי דרב בריה דרב מרי לרבינא לרבי יהודה נמי לויט רבי לויט רבי יהודה אויכעט, מאי דאיתרבי איתרבי, מאי דלא איתרבי לא איתרבי. meaning, ס'איז נישט נאר דעם, דו פרעגסט, דו פרעגסט אויף רבי שמעון וואס רבי שמעון גייט טון מיט אותו, איך פרעג אפילו אויף רבי יהודה, וואס רבי יהודה איז מרבה אז נחשון דארף יא האבן דארף יא האבן סמיכה, אפילו אים פארשטיי איך אויך נישט וואס דארף האבן אותו, ווייל מאי דאיתרבי סמיכה וואס איך האב א בפירוש'ע פסוק וואס זאגט אז נחשון בן עמינדב דארף האבן סמיכה okay, מאי דאיתרבי איתרבי, מאי דלא איתרבי, צפון, וואס שטייט נישט אין די פסוק אז ער דארף האבן צפון איז לא איתרבי, איז אויב אזוי איך פארשטיי נישט וואס דארף האבן אותו. לכולי עלמא פארשטיי איך נישט פארוואס מען דארף האבן אותו ממעט זיין נחשון בן עמינדב. לויט רבי שמעון נישט דא קיין צד בכלל אז דארף האבן צפון. ער דארף נישט קיין סמיכה דארף נישט קיין צפון. און אפילו לויט רבי יהודה וואס האלט אז נחשון בן עמינדב דארף יא האבן סמיכה, וואלט איך אויך נישט געדארפט האבן א פסוק ממעט צו זיין צפון, ווייל מאי דאיתרבי איתרבי מאי דלא איתרבי לא איתרבי. איז אויב אזוי אותו איז completely איבעריג, נחשון בן עמינדב האט נישט צוטון מיט די אותו. וכי תימא לא מעתה קרא הוה אמינא תיתי בבנין אב. אויב איי עסטו זאגן אז ווען נישט פון ווען נישט איך האב א מיעוט אותו וואלט איך עס ארויסגעלערנט א בנין אב פון די standard חטאת. איז אויב אזוי איך וועל זאגן ס'קען נישט זיין. פארוואס? ווייל סמיכה גופא לישתעי קרא מיניה ותיתי בבנין אב. אויב אזוי דו האסט דאך דא א פסוק, דו רבי דו האסט א פסוק וואס זאגט וסמך ידו על ראש השעיר לרבות שעיר נחשון, פארוואס דארפסטו האבן א פסוק? לכאורה לערן עס ארויס א בנין אב פון א נארמאלע חטאת, א נארמאלע חטאת דארף האבן סמיכה, איז אויב מען קען ארויסלערנען שעיר נחשון פון א נארמאלע חטאת, וואס דו וואלסט געטון איז, וואלט דו רבי יהודה וואלסטו נישט געדארפט האבן א פסוק ארויסצולערנען אז נחשון בן עמינדב דארף האבן סמיכה, ווייל דו וואלסט ארויסגעלערנט א בנין אב פון א standard חטאת, על כרחך פון דעם וואס דו דארפסט א איבעריגע פסוק איז ווייל שעה מדורות לא ילפינן. איז ווייל דו פארשטייסט אז מ'קען נישט מאכן א בנין אב פון נחשון בן עמינדב פון א נארמאלע קרבן חטאת, ווייל ס'איז שעה מדורות. נחשון בן עמינדב איז א one time thing, און דורות איז א אנדערע סיסטעם. און ביי דורות דארט איז דא צפון, דארט איז דא סמיכה, און דו קענסט נישט ארויסלערנען א בנין אב מיינט אז היות די תורה מגלה איין זאך אין איין פלאץ, קען איך עס export ן פון דארט און apply ען איבעראל אנדערש. דאס קענסטו, דאס קענסטו נאר טון צוויי זאכן וואס זענען ענדליך, אבער שעה מדורות, נחשון בן עמינדב פון א קרבן חטאת לדורות, דאס קען מען נישט טון, case in point, וועגן דעם רבי יהודה וואס האלט אז נחשון בן עמינדב דארף מאכן סמיכה, קען עס נישט ארויסלערנען פון דורות. איז אויב אזוי, נישטא קיין בנין אב. אויב ס'נישטא קיין בנין אב, איז אויב אזוי, איז מהיכ איז פארוואס וואלט געווען א הוה אמינא בין לרבי יהודה בין לרבי שמעון, פארוואס וואלט געווען א הוה אמינא אז נחשון בן עמינדב וואס דארף נאר האבן צפון, שעה מדורות לא ילפינן. פיין. איז אותו, וואס אותו קומט ממעט זיין אז נאר א קרבן חטאת דארף האבן צפון, קען נישט קומען זאגן אבער נחשון. נחשון איז נישט אין די שמועס דא. ווייל נחשון איז נישטא קיין צד זאל דארפן צפון ווילאנג די תורה קומט מגלה זיין להדיא ביי אים אז ער דארף צפון. בין לרבי יהודה בין לרבי שמעון. okay, איז אויב אזוי אותו איבעריג. וואס קומט אותו צו טון דא? אלא אותו, וואס מיינט אותו? אותו טהור צפון ואין השוחט עומד בצפון. אז די קרבן דארף זיין אין צפון, אבער די שוחט ער דארף נישט שטיין אין צפון. יא, האסט דאך ווי צפון איז, איז א מחלוקת, דא דריי שיטות האבן געלערנט אין זבחים, אבער whatever עס איז, איז דא tiles אין די בית המקדש וואס זענען צפון, און איין טייל לעבן דעם איז שוין נישט צפון, right? יעצט די בהמה, אויב די בהמה איז אין די טייל איז עס פסול, איז אין די טייל איז גוט, אבער די שוחט ער קען שטיין אפילו אין די אנדערע טייל אויך, יא אפילו איז דא א טייל וואס איז נישט צפון, די שוחט אותו מיינט אז אויסער די בהמה איז אין צפון, און די שוחט דארף נישט זיין אין צפון. אויס דא וויי זאגט די גמרא, איך דארף פאר דעם דארף איך נישט אותו, דאס איז מיט רבי חייא נפקא, מיט רבי אחיה נפקא, דתניא רבי אחיה אומר, שוחט אותו על ירך המזבח צפונה, מה תלמוד לומר, וואס דארף שטיין, לפי שמצינו במקבל שעומד בצפון ומקבל בצפון, אז די מקבל דארף דארף שטיין אין צפון. ואם עמד בדרום וקיבל בצפון. יא, לפי שמצינו במקבל. ביי מקבל איז די הלכה שעומד בצפון ומקבל בצפון. ס'איז נישט פשט אז ער דארף מקבל זיין בצפון, ער דארף אויך שטיין בצפון. יא, meaning ער דארף, ער קען נישט שטיין בדרום און ארויסשטעקן די האנט מקבל זיין בצפון. ער דארף זיין עומד בצפון און מקבל בצפון. נו, זאגט רבי אחיה, און ואם עמד בדרום וקיבל בצפון פסול. יכול אף זה כן ביי שחיטה איז אויך אזוי, אז די שוחט דארף זיין בצפון, תלמוד לומר אותו, אותו בצפון. ולא השוחט צריך להיות עומד בצפון. נו, איז אויב אזוי, דאס איז א אנדערע אותו. איז אויב אזוי, איז יא, יענץ איז א אותו וואס שטייט ביי קבלה. ביי קבלה שטייט אותו, ושחט אותו על ירך מזבח צפונה, איז יענע אותו קומט ממעט זיין אז ביי קדשי קדשים דארף נאר די קבלה, נאר ביי קבלה איז דא א הלכה אז די מקבל דארף זיין עומד בצפון, און ביי שחיטה איז נישט דא די הלכה. יא, איז אויב אזוי די אנדערע אותו, ביי די חטאת, ביי די שחיטת חטאת, וואס קומט יענע אותו זאגן? ס'קען נישט זיין אז ס'קומט מיך זאגן, okay, נישט נחשון, ווייל נחשון איז נישטא קיין צד זיי דארפן האבן צפון ווייל שעה מדורות לא ילפינן. ס'קען נישט מיינען ללמד שאין השוחט עומד בצפון, ווייל דאס איז מיט רבי אחיה נפקא. נו וואס טוט מען? גייט מען צו די דריטע זאך. אלא אותו בצפון ואין בן עוף בצפון. אז ביי עופות איז נישטא די הלכה בצפון. פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא לייתי בקל וחומר מבן צאן. דו וואלסט געקענט מיינען איז דא א קל וחומר מבן צאן אזוי, מה בן צאן שלא קבע לו כהן, די שחיטה דארף זיין על ידי כהן, נאך אלץ קבע לו צפון, יא, קדשי קדשים, א עולה א חטאת א אשם, דארף זיין בצפון. בן עוף שקבע לו כהן, מליקה דארף זיין על ידי כהן, אינו דין שנקבע לו צפון, איז יא, איז אזוי וואלטסטו געמיינט. זאג מיר ניין, מעלה בן צאן, נישט קיין קבע לכלי. אז איך קען אפפרעגן די קל וחומר, איך וועל זאגן ניין. אז בן צאן, די סיבה פארוואס ער איז, איין מינוט, לאמיר, איך בין, לאמיר זיך אפשטעלן א מינוט. זאגט די גמרא אזוי, אז פארוואס דארף איך האבן אותו? פארוואס דארף איך האבן אותו? איך דארף האבן אותו, ווייל איך וואלט געהאט א הוה אמינא אז עוף דארף זיין בצפון. פארוואס? ווייל מה דאך בן צאן וואס איז נישט אזוי חמור. פארוואס? ווייל א זר קען שעכטן, און מיט דעם אלעם דארף ער האבן צפון. איז א עוף וואס די שחיטה דארף זיין די כהן זיי דארף זיכער דארף זיכער האבן צפון. שטייט אותו אז אותו בצפון ואין בן עוף בצפון. זאג מיר ניין, איך קען אפפרעגן די קל וחומר, און אויב איך פרעג אפ די קל וחומר דארף איך שוין נישט די פסוק. וויאזוי פרעג איך אפ די קל וחומר? מה לבן צאן? נישט קיין קבלה כלי. אז דא א כלי שרת פאר קבלה. ביי עוף איז נישט דא קיין כלי שרת פאר קבלה, יא מ'איז מ'איז ממצה אויף די מזבח, מ'איז מזה אויף די מזבח. איז אויב אזוי דארף ער נישט האבן, איז אויב אזוי דארף איך נישט האבן קיין פסוק, איך וואלט עס anyway נישט מחייב געווען. איז מען ווייטער stuck מיט די צו מיט די אותו. אלא אותו בצפון ואין פסח בצפון. אה, וואס געמיינט אז א קרבן פסח דארף זיין בצפון, איז איז אותו נאר א חטאת דארף זיין בצפון. גמרא, פסח מדרבי אליעזר בן יעקב נפקא. תנא רבי אליעזר בן יעקב אומר יכול יהיה פסח טעון צפון ודיני. מה עולה שלא קבע לו זמן בשחיטתו? א עולה, עס איז נישטא קיין זמן בשחיטתו. קבע לו צפון. א עולה וואס איז נישט תלוי בזמן, איר ברענגסט די עולת נדבה, איז נישט תלוי בזמן, איז נאך אלץ קבע לו צפון. פסח שקבע זמן בשחיטתו זענען נישט קבע לו צפון. איז אויב אזוי וואלט געווען א הוה אמינא פון די קל וחומר אז א פסח דארף האבן צפון קל וחומר פאר עולה, קומט א פסוק אותו אז אותו א עולה דארף צפון און א פסח דארף נישט האבן קיין צפון. די גמרא ניין, דעם sorry, דאס איז נישט ריכטיג, ווייל מה לעולה שכן כליל, א עולה איז כליל וועגן דעם דארף עס האבן צפון, משא כ א פסח. די גמרא okay, so מ'גייט מאכן א קל וחומר פון חטאת וואס איז נישט כליל, און א חטאת איז אין קביעות לזמן און ער דארף יא צפון, די גמרא ניין, מה לחטאת שכן מכפרת. על חייבי כריתות, די גמרא okay מאי אשם, מה דאך אשם איז נישט נאר זמן און ער דארף צפון, איז קל וחומר א חטאת, קל וחומר א פסח, זאל דער זיכער דארפן האבן צפון, זאגט די גמרא ניין, מה לאשם שכן קדשי קדשים, און אויב אזוי מכולהו נמי שכן קדשי קדשים, יא, איז אויב אזוי א עולה חטאת אשם, אלע זענען קדשי קדשים, און ממילא קענסטו נישט מאכן קיין קל וחומר פון any פון זיי, אז אפילו זיי זענען נישט קביעות לזמן, אבער נאך אלץ, זיי זענען קדשי קדשים פון דעם זאלן זיי האבן צפון, מה שאין כן א פסח וואס איז קדשים קלים, מען דארף נישט האבן קיין צפון, און ס'וואלט נישט געווען אזא הוה אמינא, נישט דא קיין קל וחומר, נישט דא קיין גארנישט, איך דארף נישט האבן קיין אותו, ס'גוט, און אזוי זאגט די גמרא, איך בין געבליבן מיט א איבעריגע אותו. איך האב געטרייט נחשון, שומר דורות, איך האב געטרייט שאינו שוחט עומד בצפון מדרבי אחי נפקא, איך האב געטרייט בן עוף, בן עוף איז איז נישט דא אזא קל וחומר ווייל ווייל קען טוען כלי, און מען האט געטרייט דא פסח, פסח איז קדשים קלים, איז אויב אזוי איך בין געבליבן מיט די איבעריגע אותו. אלא לעולם כדמנינא מעיקרא, לאמיר צוריק גיין פריער. אותו בצפון ואינו שוחט בצפון. איי דו קאשט דיך מיט רבי אחי נפקא. אה, מ'האט דאך אנדערע לימוד. יא. אלא איז די קשיא מיט רבי אחי נפקא איז די גמרא. זאגט די גמרא, רבי אחי לאו למעוטי שוחט בצפון הוא דאתא. רבי אחי קומט נישט ממעט זיין אז די שוחט דארף זיין עומד בצפון. אלא הכי קאמר, אינו שוחט בצפון, אבל מקבל בצפון. רבי אחי קומט זאגן אז וואס מיינט אותו? רבי אחי קומט זאגן די הלכה אז אפילו א שוחט דארף נישט זיין בצפון, דארף די מקבל יא זיין בצפון. כאילו, ווי איך פארשטיי, איז רבי אחי קומט נאך אונזער לימוד, נאך אונזער אותו. די ערשטע אותו קומט זאגן אז די בהמה דארף שטיין בצפון און נישט די שוחט. און רבי אחי'ס לימוד איז אז אפילו ביי שחיטה איז דא אזא הלכה, ביי קבלה איז נישט דא אזא הלכה. so רבי אחי קומט אויף step two, רבי אחי קומט זאגן אז אפילו ביי שוחט האט די ערשטע אותו שוין אונז אויסגעלערנט אז די שוחט דארף נישט שטיין בצפון, איי עסטו מיינען קבלה איז די זעלבע זאך, זאגט רבי אחי ניין, קבלה דארף די מקבל אויך שטיין בצפון, אבער רבי אחי קומט נאך אונזער לימוד אז די מקבל דארף יא זיין עומד בצפון, ביי שחיטה נישט, אבער דאס ווייסט נישט רבי אחי, רבי אחי קומט נאך אונזער אותו, אונזער אותו קומט דאך זאגן אז די בהמה דארף זיין בצפון און נישט די שוחט. קומט רבי אחי זאגן עסטו מיינען ביי קבלה די זעלבע זאך איז דאס אזוי, דאס איז נאר ביי שחיטה נישט ביי קבלה. איי זאגט די גמרא מקבל מולקח ולקח נפקא, נעמט מען ארויס אן א לקח לקח, זאגט די גמרא לקח לקח לא משמע ליה, די ו' פון ולקח דאס לערנט ער נישט ארויס ממילא דא פארן אותו פאר דעם. פיין beautiful מ'האט געענדיגט וואס מ'טוט מיט דעם אותו. און די אותו קומט זאגן אז די שוחט דארף נישט שטיין בצפון. גייען מיר צוריק צו אונזער משנה, אין אונזער משנה איז געשטאנען, מ'רעדט וועגן חמץ, אז ס'דא א לאו אין די תורה אז לא תאפה חמץ, אז די א קרבן מנחה טאר נישט זיין חמץ, און וועגן דעם איז געשטאנען אין די משנה אז חייב על לישתו, על עריכתו ועל אפיותו, קנעטן בחמץ, מאכן ברעטן די חלות בחמץ, באקן בחמץ, זענען דריי עקסטערע לאווין. אמר רב פפא, אפאה לוקה שתיים, אויב האט עס געבאקן איז ער לוקה שתיים, אחת על עריכתו ואחת על אפיותו. זאגט די גמרא, פרעגט דאס די גמרא, beautiful, פרעגט די גמרא והא אמרת מה אפייה מיוחדת שהיא מעשה יחידי וחמורה בפני עצמה? הא? יא, איז אויב אזוי איז אויף אפייה איז מחייב בפני עצמו. יא, meaning ס'איז א באזונדערע אקט. די גמרא פארשטייט אין די הוה אמינא אז ווען דו ביסט אופה. און היות אופה איז די end פון די עריכה, meaning אוועקשטעלן די חלה, ענדיגט זיך מיט די אפייה. און אויב אזוי, איז אין די גמרא אין אב אמרי פארשטייט אז מיט דעם וואס דו טוסט א מעשה אפייה, האסטו דא געטון א מעשה עריכה אויך, און ממילא ביסטו חייב אויף צוויי. זאגט די גמרא איז נישט אמת, אבער נעכטן האסטו דאך אונז אויסגעלערנט אז אפייה איז א מעשה יחידי, און אויב ס'איז א מעשה יחידי איז עס א singular action, אויב אפייה איז א singular action קענסטו מיך נישט יעצט שמייסן פארן אויך make up your mind. אויב איך לערן אלעס ארויס פון אפייה אז אויף יעדע individual action באקום איך פעטש, קומט אויס אפייה איז אן individual action. איז אויב אזוי קענסטו מיר, אויב דו קענסט נישט אנכאפן די שטריק אויף ביידע זייטן, קענסט נישט מצד אחד זאגן אז די סיבה וואס דו גייסט מיך שמייסן אויב איך בין נאר עורך איז ווייל די תורה מגלה אפייה איז א single action אויף דעם שמייסט מען, און נאכדעם ווען איך מאך אפייה זאגסטו מיך אז דו האסט דא געטון א double action. אויב אפייה איז א double action ווייסטו שוין נישט אז חייב על לישותא עריכתא ואפייתא. איז you can have it both ways. זאגט די גמרא. לא קשיא, הא דעריך איהו ואפי איהו, הא דעריך חבריה ויהיב ליה ואפי. זאג מיר אזוי, אויב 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 האסטו אויכעט געברייט און אויכעט געבאקן, דעמאלטס ביסטו חייב, דאס איז וואס איך האב דיר געזאגט אז אפוה איז חייב שתיים, דאס איז ווען דו האסט עס געברייט, דו האסט עס געמאכט א חלה, דו whatever, נישט נאר ברייטן, however דו האסט עס געמאכט אז מ'זאל עס קענען באקן, און דו האסט עס געבאקן, דעמאלטס ביסטו חייב שתיים. אבער אויב דיין friend האט עס עורך ווען דו האסט געבאקן, דעמאלטס אוודאי און אוודאי איז עס א מעשה יחידי ביסטו נאר חייב איינס. זאגט די גמרא תנו רבנן. בכור איז וואס מ'גייט דא אריין אין די נושא איז אז מ'דארף דא פארשטיין איין זאך, ווען דער מענטש האט דא עורך געווען א חלה וואס איינער האט שוין לש געווען בחמץ, איז די חמץ האט זיך שוין דא אפגעטון, יא, איינער גייט מיר שוין שמייסן דא פאר טון א מעשה מיט חמץ, יעצט איז דער צווייטער געקומען, וואס האט ער געטון בעצם? וואס האט ער געטון wrong? די מאכן חמץ האט שוין איינער געטון, איז איז דאס גייט מען גייט מען זעהן ווי אזוי דאס ארבעט, ווען עפעס if the damage was already done, ווען זאג איך די damage was already done און ממילא anyone וואס טוט anything at this point איז שוין פטור, ווייל מ'האט שוין געשמיסן די ערשטע און די ערשטע דער וואס האט געמאכט די פראבלעם, און ווען זאגט מען אז anyone וואס נעמט א חלק דא און איז מקדם די זאך ווייטער, יעדער איינער טוט דא אן עבירה, ווייל ער האט לש געווען בחימוץ, ער האט עורך געווען בחימוץ, ער האט עובר געווען בחימוץ. ניין, ס'איז צוויי, ביידע טוהן צוויי אנדערע זאכן. זאגט די גמרא תנו רבנן, בכור שאחזו דם, so א בכור טאר מען נישט מאכן קיין מום. אזוי איז די הלכה, מען טאר נישט מאכן א מום אויף א בכור. יעצט א בכור, אבער וואס איז די חילוק צווישן א בכור וואס האט א מום און א בכור וואס האט נישט קיין מום? א בכור וואס האט א מום, א בכור וואס האט נישט קיין מום, ברענגט מען אלס א קרבן. מען געבט פאר די כהנים, די כהנים ברענגען עס אלס א קרבן. און זיי עסן עס. א בכור וואס האט נישט קיין מום, איז נאכל במומו לכהנים. יא, איז די, איז, איז מען געבט פאר די כהן, איז ער נאכל במומו לכהנים. ס'איז דא געוויסע נגיעות אז זאל האבן א מום. איז תנו רבנן, בכור שאחזו דם, א בכור וואס אחזו דם האט א, האט א מחלה, און האט א, האט א, האט א מום, און יעצט איז אחזו דם, ס'איז דא א, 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 האט א clot, whatever ס'איז, און מ'דארף עס, מ'דארף ארויסנעמען די בלוט. יא, מ'דארף, אז מ'נעמט ארויס די בלוט, עט עס, עט עס, it will free up, יא, עט געזונטער ווערן. מקיזין אותו. מקיזין את הדם, במקום שאין עושה מום. ואין מקיזין את הדם במקום שעושה מום, דברי מאיר. אפילו בעצם, אפילו, איך מיין אזוי, במקום שאין עושה מום קענסטו טון וואס דו ווילסט, אבער במקום שעושה מום, וואס דעמאלטס גייט ער נישט געזונט ווערן, מיין איך וואס דעמאלטס, אויב ס'איז, ווער האט שוין צו אין זיין אויג, איז דא דער פראבלעם. איז דעמאלטס קענסטו נישט מאכן א הקזה ווייל דו מאכסט א מום. וחכמים אומרים, יקיז אף במקום שעושה מום. אפילו אויב ס'איז יא א מום, פארוואס? ווייל בעצם האט ער שוין א מום. און ממילא אויב ער האט א מום, גייט מיך נישט אן דו מאכסט נאך א מום. גמרא, אבער ובלבד שלא ישחוט על אותו מום. ווען מ'גייט יעצט שוחט זיין און עסן די בהמה נישט אין די בית המקדש, ס'קען נישט זיין על סמך די מום, ווייל כ'האב מורא אז כהנים וועלן cheat ן די סיסטעם. מ'וועט אנהייבן evaluate ן אז די בהמה דארף הקזת הדם במקום שעושה מום, איז צו שנעל. און ממילא, no problem, דו קענסט, אפילו איז דא א לאו אין די תורה צו מאכן א מום אויף א בכור. היות דער בכור האט שוין א מום, איז דעמאלטס go ahead. אבער מען טאר נישט מתיר זיין לאכילה די בכור based אויף דעם מום, ווייל איך איך בין חושד כהנים. רבי שמעון אומר, אף נשחט על אותו מום. רבי שמעון גייט נאך ווייטער. ער האלט אז מען קען שעכטן על אותו מום אויך. רבי יהודה אומר, האמיר דא האבן פיר שיטות. רבי יהודה אומר אפילו מת אין מקיזין את הדם. רבי יהודה האלט אזוי ווייט, אזוי ווייט מחמיר, אז די איסור פון מען טאר נישט touch ן א בכור, meaning צו מאכן א מום, אפילו ער איז שוין געשטארבן טארסטו אים נישט touch ן. so לאמיר דא פארשטיין וואס דא שטייט. ס'איז דא א לאו אין די תורה מען טאר נישט מאכן א בכור א בעל מום. וואס געשעהט אויב דער בכור האט א מום, און די איינציגסטע וועג אים אויסצוהיילן איז אויב מ'מאכט אים נאך א מום. איז אזוי, רבי יהודה, רבי יהודה ר' מאיר זאגט טארסט נישט טאטשן. במקום שעושה מום טארסטו אים נישט טאטשן. חכמים רבי שמעון זאגן אז דו מעגסט יא. נאר די שאלה, מחלוקת צווישן חכמים רבי שמעון איז, צו דו מעגסט עס עסן based אויף די מום וואס דו גייסט אים אליין מאכן אדער נישט. על כל פנים זאגט די גמרא, איז למעשה לכאורה וואלט דא געדארפט זיין בעצם א מחלוקת, ווייל לויט רבי יהודה און רבי מאיר וואס זיי האלטן אז מ'טאר נישט מאכן א מום אחר מום, לכאורה לכאורה אונזער משנה דא פון פון דער מענטש וואס מאכט עריכה איז לכאורה ענדליך צו ר' מאיר צו צו די שיטה פון ר' מאיר רבי יהודה, פארוואס? ווייל אזוי ווי ר' מאיר רבי יהודה האלטן אז אפילו האט שוין א מום טארסטו נישט ווייטער מאכן א מום, איז אזוי דא אויך די משנה וואס איינמאל איינער האט שוין לש געווען בחימוץ, איז זאגט די גמרא, זאגט די משנה אז איך וועל דיך געבן 39 מלקות אויב דו ביסט עורך בחימוץ, וואס האב איך געטון? ס'איז שוין חמץ! ווען מ'האט לש געווען במצה און יעצט קומט איינער און איז עורך בחימוץ, דאס פארשטיי איך, אבער אויב איינער האט שוין לש געווען בחימוץ, און א צווייטער קומט און איז עורך בחימוץ, און א דריטער קומט און איז אופה בחימוץ, און איך גיי געבן דריי אידן מלקות דא, דאס איז משמע ענדליך צו ר' מאיר און רבי יהודה, נישט ווי די חכמים. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הכל מודים במחמד אחר מחמד שהוא חייב. ניין, אפילו די חכמים זענען אויך מודה אז מחמד אחר מחמד שהוא חייב, דכתיב לא תעשה חמץ ולא תאפה חמץ. אז ס'איז צוויי אנדערע איסורים, איינס איז לא תעשה חמץ, איינס איז לא תאפה חמץ. און זעה איך אז די תורה איז מקביל אויף יעדע חלק אין די process. ווען מסרס אחר מסרס איז אויך חייב. יא איינער מסרס א בהמה, איז דא א לאו אין די תורה מען טאר נישט מסרס זיין. איז דארט איז דא אפאר levels, און אין יעדע level איז ווייטער אן עבירה. דכתיב, ומעוך וכתות ונתוק וכרות. יא דאס זענען אנדערע levels פון ווי איינער איז רייסט אפ די connection פון די פון די פון די ביצים, איינער שניידט עס אפ, ס'איז אנדערע levels, יא, איז איז אזוי, אם על כורת הוא חייב, על נותק לא כל שכן, אלא להביא נותק אחר כורת שהוא חייב. יא, זעסט אז די תורה מגלה אז אפילו א נותק אחר כורת, פשט איז אז די בהמה איז שוין א סריס. מיט דעם אלעם, איינמאל מען טוט any פעולה אפילו ווען די action was already done, די damage was already done, ער איז שוין א כרות און דו האסט אים געמאכט א נתוק, ביסטו יעצט חייב. אז די איינער האט שוין לש געווען בחימוץ, דו האסט עס עובר געווען בחימוץ, אפילו די damage was hundred percent already done, אויב דו האסט געהאט נאך א חלק אין די process, ביסטו חייב ל"ט, ביסטו חייב א געהעריגע לאו. לא נחלקו אלא במטיל מום בבעל מום. אה, די שאלה איז א מטיל מום בבעל מום. בכורות איז אנדערש. פארוואס? ווייל ר' מאיר איז סבר כל מום לא יהיה בו. כל מום לא יהיה בו מיינט אז פאר יעדע מום, כל מום! any מום וואס דו מאכסט אים. איי, ער האט א blood clot אין די אויגן און ער איז א בעל מום. און דו האסט דו האסט יעצט געדרעינט, האסט אים געמאכט בלינד, האסטו געמאכט נאך א מום. כל מום. רבנן סברי טמא יהיה לרצון, אז ווען איז דא א איסור פון מאכן א מום, די ווארט איז זאל זיין תמים, די רגע וואס ער איז נישט תמים, איז נישט דא קיין איסור פון מאכן א מום. איי, פרעגט די גמרא ור' מאיר נמי הא כתיב טמא יהיה לרצון, האי למעוטי בעל מום מעיקרא. איינער וואס איז כאילו געבוירן א בעל מום, א בעל מום מעיקרא, דארט איז ר' מאיר מודה, א בהמה וואס איז געבוירן אן א פיס, איז ר' מאיר מודה דארט נישט דא קיין פראבלעם פון מאכן א מום, אבער איינער וואס איז נישט דא קיין בעל מום מעיקרא. אויב איז ער געבוירן אן א פיס זאגט ר' מאיר טו וואס דו ווילסט, אבער אויב איז ער געבוירן געזונט און שטארק און יעצט האט ער באקומען א מום, אויף אים האט חל געווען די לאו פון מאכן א מום, אויב ס'איז חל געווען מאכן א מום איז כל מום לא יהיה בו. זאגט די גמרא בעל מום מעיקרא דאיקלע בעלמא, איז א בוים, ווי בכלל נישט אין די פרשה. זאגט די גמרא אלא למעוטי פסולי מוקדשים לאחר פדיונם, אז פסולי מוקדשים וואס מען האט אויסגעלייזט איז איז אים איז נישט דא די איסור פון מאכן א מום. פארוואס? ווייל ס'האקט זיך מן האוהל ואיסור בגיזה ועבודה. די הלכה איז אז ס'איז דא א הלכה אז מ'טאר נישט אקערן מיט א בהמה וואס איז א וואס איז א קרבן. וואס מ'דארף ברענגען אלס א קרבן. און נישט נאר דעם, אפילו דו האסט אים אויסגעלייזט און יעצט גייסטו מעגן עסן די קרבן, די בהמה, אקערן טארסטו נישט. וואלסטו געוואלט מיינען אזוי ווי דו טארסט נישט אקערן מיט אים טארסטו אים אויך נישט מאכן א מום, איז איז ממאי טמא יהיה לרצון אז דאס איז נאר פאר א קרבן אבער דו מעגסט יא. קא משמע לן. ורבנן, פיין, איז ר' מאיר'ס שיטה מסודר. ר' מאיר זאגט שטייט אין די תורה כל מום לא יהיה בו. וואס מיינט דאס אז any בכור וואס איז נישט געבוירן א דיקלא בעלמא, איז די הלכה איז אז אפילו האט שוין א מום טאר נישט מאכן נאך א מום. איי וואס מיינט טמא יהיה לרצון? אז פסולי מוקדשין וואס מ'האט פודה געווען אפילו איז אסור בגיזה ועבודה איז מותר צו מאכן א מום. ורבנן נמי כתיב כל מום לא יהיה בו. כי מיבעי ליה לכדתניא כל מום לא יהיה בו, אין לי אלא שלא יהא בו מום. אז אז מען טאר נישט מאכן א מום, מנין שלא יגרום לו על ידי אחרים. וויאזוי ווייסטו אז אויב דו מאכסט נישט דירעקט א מום? איך בין. איך אים גורם זיין א מום. וויאזוי? שלא יניח בצק ודבילה על גבי האוזן, כדי שיבוא הכלב ויטלנו. וואס איך גיי טון איז, איך גיי אים אריינשטעקן אויף די אויער, גיי איך מיך ארויף glue ען dog food. און אזוי וואס גייט געשען? די dog גייט קומען ארויף jump ן אויף די אויער און וועט אים מאכן א מום. יעצט זאגט די די רב וועט קומען אן שרייען, טאר נישט מאכן א מום. וואס זאל איך אים צוריק זאגן? איך האב געמאכט א מום. פארקערט! פארקערט! יא! זאגט די תורה, כל מום לא יהיה בו. טאמער נאר כל מום לא יהיה בו. אמר מום ואמר כל מום, און פון כל מום זעסטו דאס אויך, און ממילא ושלום איז דאס. אבער על כל פנים וואס מ'האט געזען דא איז אז אפילו די רבנים וואס האלטן אז ביי אז מום אחר מום מעג מען יא ווייל ווייל טמא יהיה לרצון, אבער מחמץ אחר מחמץ האט די תורה מגלה געווען לא תעשה ולא סופה, און ממילא אפילו איינער האט שוין עובר געווען אויף די לישה ביסטו עובר אויף די אפיר. ושלום.